إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Аллахьэу зизакъоу гъусэ зимыӏэу ташъхьагъ щыӏэм щытхъум анахьышӏу фэтэгъэшъуашэ. Алахьэ закъом фэшъхьаф шъхьащэ фэпшӏымэ хъунэу зи зэрэщымыӏэр къэтэушыхьаты. Мухьаммэд алейхи сэлату уэсэлам Алахьэм зэрипщылӏри зэрилӏыкӏори къэтэушыхьаты. Алахьэ закъом гукӏэгъу зыфишӏи гъогу занкӏэм рищагъэр зыми тырищыишъутэп. Алахьэм гъогу занкӏэм тырищыгъэри зыми тырищэишъутэп. Ащ мэхьанэу кӏоцӏылъыр Алахьэ закъор ары зыӏэ илъыр зэкӏэ, тэ тшӏи тымышӏи, тэ тиамал къытшӏошӏи, тимыамалэу къытшӏошӏи, арышъ Алахьэ закъом телъэӏу, тигугъэхэри, тилъэӏухэри фэтэгъазэх, фэтэгъэшъуашэх, гъогу занкӏэ рищагъэмэ ащыщ тишӏын, зигунахьэхэр зыфигъэгъугъэмэ ащыщ тишӏын, зиӏофхэр зыфигъэтэрэзи нахьышӏу зыфишӏыгъэмэ ащыщ тишӏын, дунаимкӏи ахърэтымкӏи анахьышӏу къыгъэшӏыгъэ зыфигъэшъошагъэмэ ащыщ тишӏын, джэхьнэм машӏом щиухъумагъэмэ ащыщ тишӏынэу тэри, тиунагъохэри, тисабыйхэри, тапэкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэу дунаир зыхъожьыгъэхэри таужкӏэ къэкӏотхэми. Алахьэм и Къурӏан чӏыпӏэ пчъагъэмэ къащеӏо, пегъэмбарым алейхи сэлату уэсэлам ихьадисми къащеӏо зэкатым икъэбар, Алахьэм уакъиму ссалата уату зэка, нэмазыр шӏы еӏо, зэкатыр ты еӏо. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм хьадис пчъагъэмэ къащеӏо, ахэмэ ащыщ ислъам диным лъапсэу иӏэхэр, пкъэу иӏэхэр къыпчъы зыхъурэм ящанэу ары къыпчъырэр, ащ ыуж нэкӏы къэкӏо, ащ ыуж хьаджы къэкӏо. Апэрэр, Алахьэ зэрызыр къэушыхьатыныр, Мухьаммэд ащ зэрилӏыкӏор къэушыхьатыныр, ятӏуанэр, нэмазы пшӏыныр, нэмазитфэу хьакъэу упшъэ къыдилъхьагъэр Алахьэм бгъэцэкӏэныр, ящанэр, зэчатэр птыныр, яплӏанэр, нэкӏ мазэм нэкӏэу унэкӏыныр, ятфанэр, хьадж уиамалмэ уигъашӏэм зэ нахь мышӏэми бгъэцэкӏэныр, иншалла. Зэчатэм къэбарэу пылъыр. Къэбарэу пылъырап, шӏуагъэу пылъыр ин дэд. Кӏэкӏэу къэпӏон хъумэ, непэ быслъымэн цӏыфэу дунаим тетмэ, зэчатэ зытын фаеу къызтефэу ахэтмэ атэу щытыгъэмэ, быслъымэн щыкӏагъэ иӏэу тхьамыкӏэкӏэ уеджэмэ хъунэу щыӏэтыгъэпын фае пӏомэ анахь макӏэу къэпӏошъутыра? Тыбыслъымэн тӏоу быслъымэнкӏэ залъытэжьэу джыдэдэм нахь кӏэкӏэу, нахь зэжъу къэтэштэшъ, адыгэ чылэхэр, адыгэ къалэхэр тызщыпсэурэ республикэм къэтэштэшъ, зэчатэ зытын фаеу къызтефэу, джа амалым нэсыгъэу, шӏокӏыгъэуи кӏохэу чылэ пэпчъ дэсмэ, джа, джа зы пшъэдэлъ закъо загъэцакӏэрэм. Гущыӏэ шъосэты, щыкӏагъэ иӏэу ыджа чылэм цӏыф къыдэмынэнкӏэ, тхьакӏ тхьамыкӏэкӏэ уеджэмэ хъунэу иншалла. Мыр Алахьэм субхьанэху уэ тэхьалэ къыгъэлъэгъугъахэу къыгъэунэфыгъахэуи щыт, быслъымэнхэр быслъымэн шъыпкъэ зэхъум, ядин шъыпкъэу фэщагъэхэу, ядин шъыпкъэу пылъхэу, ядин шъыпкъэу алэжьэу зыщытыгъэ уахътэм Зэп, тӏоп, щэп къэзгъэшъыпкъэрэ къэбарэу щыӏэр, зы къалэм икӏхэти, зэчатэ зытын фаеу къызтефэрэ цӏыфым, Адрэ къалэм лъыхъозэ километрэ шъэ пчъагъэкӏэ кӏотыгъэ. Ащыгъум машинэп зэрыкӏотыгъэхэр. Зэратын амыгъотэу, зыдэкӏуагъэ къалэми зэратын амыгъотэу къагъэзэжьыуи къыхэкӏыгъ. Мы къэсӏуатэхэрэр шъыпкъэу хъугъэ-шӏагъэр ары, иншалла. Зэчатыр о къызэрыпшӏошӏэу щытэп ар, е тэ къызэрытшӏошӏэу. Цӏыфмэ зыгорэм ыдэжь дэплъаехэшъ, джа зыдэплъагъэм ыджары зытын фае зыфаӏорэм фэдэ дэдэуи щытэп. Зэчатым иӏ минимум. А минимумыр, Аллаху а'лэм, даже мы мэщытым чӏэсмэ, анахь макӏэми ызыщанэ, илъэсым зэ анахь макӏэми нагъэсы а минимум. Инша Аллах. Алахьэм ӏомэ. Джа минимумым унэсыгъахэмэ, къыптефэ птынэу. Етӏанэ зыгорэм къызэрашӏошӏэм фэдэу, мыдэ мы непэ сиӏэр, чэфыгъэр пщэжьынышъ, джа ишъхьагъ къыдэкӏыгъэм хэстыкӏыт, хьаӏу, арэп зэрэщытри. А къызфасӏорэр къэбарэу пылъ шъыпкъэр зэчатэм. Тӏэкӏу амал горэхэр уиӏэу ухъугъэмэ, зыбгъэхъуи ухъугъэмэ, более того къэсӏотэ, машинэ пщэфы пшӏоигъоу зыгорэ зэтебгъэуагъэмэ, а пщэф, а зэтеб, зэӏубгъэкӏагъэ ахъщэм еплъ, зынэсыгъэ сумэм еплъ, иншаллахь, ыджар машинэ умыщэфыфэ къыхиубытэт джа ахъщэр. Ау зыпщэфырэм машинэм хэптыкӏэп. Ыджащ фэдэ къабз унэри. Унэр умыщэфыфэ зэӏубгъакӏэ ахъщэр къыхеубытэ. Унэ зыпщэфырэм хэптыкӏыжьэп, пшъхьэ пае. Джащ фэдэ къабз щэф-щэжьым ухэты зыхъурэм, иншаллахь. Хэплъхьагъэр бэмэ халъхьагъэ къалъытэрэп, къыхагъэкӏыгъэм джа чыӏу къэкӏуагъэр, джар джа минимумым шӏокӏыгъэмэ, джащ хэптыкӏын фаеу къашӏошӏы. Хьаӏу, ари ащтэу щытэп, иншаллахь. Бэмэ къашӏошӏы етӏанэ ежьым ыгукӏэ Алахьым къызэӏуихи, зы уахътэ горэм зы сомэ дэхэкӏае горэ ыубытишъ, сэдакъэу ытыгъэмэ ар зэчатэу ытыгъэкӏэ. Хьаӏу, птын фаери, зыхэптыкӏын фаери, зэрыхъурэ пчъагъэри, зыщыптын фае уахътэри, ахэр зэкӏэ гъэнэфагъэу щытых, арышъ къэбарэу пылъыр хэти, хэти зэригъэшӏэн фай, иншаллахь. Етӏанэ мызу-мытӏоу къэсӏуагъ, зытын фаем удэплъыеу ущысынэу щытэп. О пшӏоигъоу ущытын фай, о птын плъэкӏынэу амал Алахьэм къуитынэу, иншаллахь. Алахьэм уелъэӏун фай. Пегъэмбар алейхи сэлату уэ сэлам зэриӏуагъэу, зытырэр а, зытырэр нахьышӏу ӏу зыштэрэм нахьри. Ар цӏыфэу зытырэр нахьышӏу, цӏыфэу зыштэрэм нахьри в том плане, что ыгукӏи иӏофхэмкӏи а ӏофым лъыбэнагъ ыкӏи фэкӏуагъ. Ау цӏыфыр ыгукӏэ иӏофхэмкӏэ лъыбанэу нэмысыгъэмэ, ар нахь дэеу арэп къикӏырэр, иншаллахь. Къызфасӏорэр тыфэбэнэн фай, тылъыкӏотэн фай. Шӏуагъэу пылъыр къэсӏуагъ, иншаллахь, джыри зэ къэсэӏожьы. Зытын фаеу къызтефэрэ пэпчъ джа зэчатэ зитырэм чылэ, сыд фэдэрэ чылэ къаштэу фаеми адыгэ чылэ, зы цыкъэ хэдз хэмытэу джа чылэм тхьамыкӏэкӏэ уеджэмэ хъунэу цӏыф дэсыжьтэп, иншаллахь. Ау мы непэ къасӏожьдэ мы къасӏо къызфасӏорэр зэчатэм паеп, иншаллахь. Алахьэм субхьанэху ва тэхьала хьакъэу къытфишӏыгъэ ӏофыгъомэ шӏуагъэу апылъыр ары. Пшъэдэлъэу къытфишӏыгъэ ӏофыгъомэ. Джа ла илахьа илаллахь Мухьаммэд расулуллахьыр. Мыдэ мыр тэрэзэу къызгурыӏуагъэм, тэрэзэу зыхэзыщагъэм, тэрэзэу зыгъэунэшкӏугъэм, щыӏэныгъэр адыкӏэ Алахьэм тэрэзэу къыгурыӏонэу ешӏы, иншаллахь. ӏэпыӏэгъу фэхъу. Адрэ пкъэухэри зыгъэцакӏэрэр джащ фэдэ къабз. Сыдрэ пкъэуи шӏогъэшхо цӏыф пэпчъ пае пылъэу Алахьэм къышӏыгъ, иншаллахь. Джы Алахьэм ӏомэ, блэкӏыгъэ хъутбэми къыщыхэзгъэщыгъ, джыри зэ къэсэӏо, иншаллахь, къэнагъэ щыӏэп, тхьамэфэ зытӏущ ныӏэп, тыпсэоу Алахьэм ӏомэ тырихьылӏэмэ, Нэкӏмазэр къызэрысырэм. Тхьамэфэ зытӏущ къэнагъэ, иншаллахь. Ыджы блэкӏыгъэ хъутбэми къызэрэхэзгъэщыгъэу, джыри къасӏо шӏоигъор. Неущ фэдэу, неущ фэдэу нэкӏы тыубытынэу ащыгъурап зыфэбгъэхьазырын фаер. Бэкӏэ нахь охътабэ иӏэу зыфэбгъэхьазырын фай, зыфэухьазырын фай, иншаллахь. Джыдэдэм сэри шъори тыгу къэдгъэкӏыжьы тшӏоигъу къызэрыблэгъагъэр. Пегъэмбар алейхи сэлату уэсэлам кӏыгъугъэхэм узяплъырэм, бэ къакӏорэр къэбарэу а ӏофымкӏэ. Нэкӏмазэ къэсынкӏэ илъэсныкъо иӏэу игугъу ашӏтыгъэ, Алахьэм елъэӏутыгъэ. Игугъу ашӏтыгъэ, Алахьэм елъэӏутыгъэх нигъэсынхэу нэкӏмазэм. Амал къаритынэу анэкӏынэу, иншалла. Ыджа зэчатэм пкӏышъокӏэ, упкъкӏэ, уидунайкӏэ шӏуагъэу пылъыр зэзыхапшӏэрэм фэдэу, ара щысэу къыкӏэсхьыгъэ. Ыджащ фэдэ къабзэу угукӏэ, уишӏошъхъуныгъэкӏэ, уикъэбзэныгъэкӏэ, уицӏыфныгъэкӏэ ишӏуагъэ къэкӏо нэкӏым. Псапэу ащ къыдигъэкӏожьырэр хэтымылъытэуи. Ау Алахьэм субхьанэху ва тэхьалэ псапэу пылъхэр, пылъмэ ащыщ горэхэр тигъашӏэхишъ, гунахьэу пфигъэгъурэр, зыфэдизхэр, зыфэдэхэр, яинагъэ, ябагъэ, узщиухъумэхэрэр, ахэр тигъашӏи, ар имыкъужьэу ащычыӏу итӏани, Къаймэт мафэм нэкӏ зынэкӏтыгъэхэм, сэ шъхьафэу ыджа ӏофым пае шӏухьафтын къафэсэгъэхьазыры. Зыми ымышӏэу. Алахьэм шӏухьафтынэу къыгъэхьазыртыр ежь Алахьэм епэсыгъ. Алахьэр зы, фэдэ хъун щыӏэп, ишӏухьафтыни фэдэ хъун щыӏэп. То есть награду, подаркэу къыгъэхьазырэм ащи фэдэ хъун щыӏэп, иншаллах. Ыджащ фэдиз шӏуагъэ пылъ уидунайкӏи уиахърэткӏи, ыджа нэкӏым. Ыджащ уасэу иӏэр къагурыӏотыгъэ, уасэу иӏэр ашӏэтыгъэ, яшъыпкъэу къекӏуалӏэтыгъэх. Ара илъэсныкъо джыри иӏэу Алахьэм субхьанэху ва тэхьалэ елъэӏухэу щыстыгъэх, Я Алахь, тыкъэухъум нэкӏмэзэ мазэм пае, Рэмэдан мазэм пае. Нэкӏмазэ мазэри къытфэухъум. То есть, тэрэзэу анэкӏыным пае, тэрэзэу а мазэр агъэкӏокӏыным пае. Нэкӏмэзэ мазэри къытфэухъум ыкӏи къабыл тфэшӏ тинэкӏхэри, тиӏофыгъоу а мазэм дгъэцакӏэхэри. Ыджащ фэдэ лъэӏу яӏэу ренэу илъэсныкъокӏэ рагъажьэти елъэӏутыгъэх сэхьабэхэр, пегъэмбарым кӏыгъутыгъэхэр, иншаллаху рахьман. Ащ непэ къызэрэсӏуагъэу непэ зыбгъэхьазырын фай. Сыда пӏомэ неущ ар къэмысызэ узылӏэрэм иннэмэл а'малу бинниятыр о къыпфагъэшъошэжьыт. ӏофхэр, ӏофмэ уасэу апылъыр апэрэу къызэреплъырэр Алахьэр, нетэу уиӏагъэра, гухэлъэу дыуиӏагъэра? Угукӏэ уишъыпкъэу зыфэбгъэхьазырзэ нэкӏмазэм укӏотыгъэмэ, иннэмэл а'малу бинният нэкӏмазэм унэкӏыгъэ фэдэу улӏагъэми Алахьэм пфаригъэтхынкӏи хъун. Инша Аллах. Алахьэ закъора зышӏэрэр. Ау угукӏэ зыфэмыухьазырыгъэу, къэсмэ зэгэтфыт пӏуи утӏысыжьыгъэу ущысэу узылӏэрэм, мы дэжьым уже узщыгугъын афэдиз инагъэуи щыӏэжьэп. Арышъ, Къурӏаным мэхьанэу еттырэ, тынаӏэу тетыдзэрэ нахь нахь лъыдгъэкӏотэн фай, хэдгъэхъон фай. Тиеджэнкӏи, зэдзэкӏыгъэуи шӏы, мэхьанэу кӏоцӏылъхэр, ахэр зыдэт тхылъхэр, ахэм тынаӏэ нахь атеддзэтыр. Ар мафэ къэс зы охътэ гъэнэфагъэ горэ тедгъэкӏуадэу зедгъэсэтыр, а уахътэм тӏэкӏу хэдгъэхъотыр. Алахьэм тилъэӏухэр нахьыбэрэ фэдгъэзэтыр, ичэщи, имафи, мы къэнагъэ уахътэхэм. Алахьэм ыцӏэ, игугъу зэрытшӏырэ, зикр зэрытшӏырэ, орэп, ау узыфае ащыщ, орэ Субхьан Аллах, Алхьамдулилlah, Ла илаха илаллах, Мухьаммад Расулуллах, сыд щыщ зикрэу пшӏэрэр къэпӏотмэ, ащ охътэ гъэнэфагъэ горэ, минимум горэ фэбгъэшъошэтыр, иншаллах. Къурӏан еджакӏэ умышӏэмэ, джыри уахътэ щыӏ зэбгъэшӏэн зы хьарыф горэм укъеджэшъу зебгъэсэтмэ. А зэбгъэшӏэгъахэм хэбгъэхъотмэ, бгъэтэрэзыжьытмэ, лъыбгъэкӏотэтмэ, фэдэ уахътэ улъыхъугъэкӏи бгъотыжьытэп, иншаллах. Нэмазым, чэщым нэмаз горэ укъэтэджын пшӏытмэ, хэбгъэхъотмэ, иншаллах. Сыда пӏомэ тэрауихь нэмазхэр къэстых. Джыдэдэм зыгорэ хэбгъахъоу ыпкъ зебгъасэрэм, нэкӏмэзэ мазэм узытехьэрэм плъэкӏапӏэ сысэу утеттэп итӏанэ тэрауихьым, иншаллах. Сыда пӏомэ уже Алахьэм ӏомэ зыфэбгъэхьазырыгъах, зыгорэущтэу укъекӏолӏэгъах, иншаллах. Арышъ, Алахьэ закъом селъэӏу, зыгухэмкӏи, зиӏофхэмкӏи, зыбзэхэмкӏи, зигущыӏэхэмкӏи зыфэзгъэхьазырэу, яшъыпкъэуи фэхьазырэу Алахьэм рихьылӏэнышъ, яшъыпкъэу ыкӏи тэрэзэу нэкӏмазэр изыхыгъэмэ ащыщ тишӏын, къабыл зыфишӏыгъэмэ ащыщ тишӏынуи ыужкӏэ селъэӏу, Алахьэм гъогу занкӏэм тырещ, Алахьэм нахьышӏум тыфещ зэкӏэми. Уэлхьамдулилахь, уэссалату уэссаламу аля расулилахь. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Алахьым и Къурӏан аят Нэкӏмэзэ мазэм пае къыгъакӏорэм тыхэжъугъэплъэжьи, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Нэкӏмэзэ мазэм Алахьым Къурӏаныр къызэрэригъэхыгъэр къеӏуатэ. Цӏыфмэ гъогу тэрэзыр, гъогу занкӏэр, гурыӏоныгъэ тэрэзыр, щыӏэныгъэм еплъыкӏэ тэрэзыр, щыӏэныгъэм къэбарэу, гурыӏоныгъэу пылъ тэрэзыр зыдэты зэкӏэ тхылъыр мы мазэм къышъуфэзгъэкӏуагъ еӏо Алахьым субхьанэху ва тэхьалэ. Нэкӏ мазэр, нэкӏыр арэп зигугъу къышӏырэр. Мэзэ псэум игугъу къешӏы Алахьым. Мазэм игугъу къешӏы, шӏуагъэу анахь ӏофышӏоу а мазэм къыхигъэхъухьагъэр Алахьым игугъу къешӏы. Нэкӏырэп итӏани зигугъу къышӏырэр. Ежь нэкӏыр арэп. Мы мазэм Пегъэмбар алейхи сэлату уэсэлам ихьадисхэм захэплъэжьырэм. Алахьым еӏо иӏэх пщылӏхэр мазэм къыкӏоцӏ чэщи мафи джэхьнамым щиухъумэху. Джэнэт ӏахьыл ышӏху, ягунахьэхэр афигъэгъуху. Зынэкӏыгъэхэр зымынэкӏыгъэхэр ыӏорэп ащ. Ахэмэ къахиубытэт гъэнэфагъэу нахь зифэшъуашэхэр апэрэу зынэкӏыгъэхэр ары. Ау къыхиубытэни лъэкӏыт мазэм джа фэдиз бэрэчэт хэлъэу Алахьэм къышӏыгъ, зынэкӏын зимыӏэ амалэу е нэжъ-ӏужъы хъугъа, е сымаджа, е гъогу тета, ыджахэм, ыджа мазэм, джахэм ащыщхэм къыхиубытэнышъ, афегъэгъун гунахьэхэр, джэхьнам машӏом щиухъумэн джэнэт ӏахьыл ышӏытхэм ащыщ хъунхэ лъэкӏытых, иншаллах. Сыда пӏомэ, ежь мазэ зэрэщытэу ыджа фэдиз шӏуагъэ пылъэу ышӏыгъ Алахьым субхьанэху ва тэхьалэ, нэкӏым тынэмысыжьыгъэу джыри, иншаллах. Ау нэкӏыр зыхэдгъэхъожьырэм, ар уже, алхьамдулиллах, нахь чӏыпӏэ лъагэ зыубытыгъэмэ ащыщ ухъун лъэкӏыт, иншаллах. Къаймэт мафэм, къаймэт мафэм, джэнэтыпчъэмэ ащыщэу нэкӏ мазэ зынэкӏыгъэмэ апае пчъэу иӏэр къыззэӏуахырэм, нэкӏ зынэкӏыгъэ къодыехэр ара дэхьатыр а пчъэм. Фэшъхьаф дэхьатэп. Нэкӏ зымыӏыгъэхэр дэхьатэп. Ыджар зыфагъэшъошэтмэ ащыщ ухъужьыни лъэкӏыт, иншаллах. Ахэмэ ащыщ Алахьэм тишӏынэу селъэӏу. Уалхьамдулиллах, уассалату уассаламу аля расулиллах, уа аля алихи уа асхьабихи уа саллям, саллама таслиман касира, уа акимус-салах. Нэмазым шъутеуцу. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.